Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх драма театрӗ 95 ҫулхи юбилейне паллӑ тума хатӗрленет. Уяв мероприятийӗсем февралӗн 15-мӗшӗнче пуҫланӗҫ. Чӑваш артисчӗсен труппи Тутарстанра 1918-мӗш ҫулхи январӗн 27-мӗшӗнче чӑмӑртаннӑ. Ҫав кун Хусанта вырӑс драматургӗн Александр Островскин «Хӑв пурнас килнӗ пек ан пурӑн» пьеси тӑрӑх спектакль лартнӑ. Чӑваш театрӗн пуҫаруҫи, пӗрремӗш режиссерӗ Иоаким Максимов-Кошкинский пулнӑ. 1920-мӗш ҫулта чӑваш автономине йӗркеленӗ хыҫҫӑн театр Хусантан Шупашкара куҫнӑ. Январьте ҫуралнӑ эпир ӗнтӗ ӑна халӗ паллӑ тӑвасшӑн февралӗн 27-мӗшӗнче хатӗрленсе ятарлӑ уяв каҫӗ, савӑнӑҫлӑ каҫ тӑвасшӑн. Театр йӗркеленнӗренпе 95 ҫул ҫитрӗ пулин те унӑн тӗллевӗ малтанхи пекех юлнӑ. Халӑхпа ҫывӑх пуласси, унӑн хуйхи-суйхине пӗрле пайласси. Чӑвашлӑха, тӑван чӗлхене, культурӑна упраса хӑварма, ӑна малалла аталантарма та тӑрӑшать вӑл. Хӑй асамлӑхӗпе тыткӑнлакан Чӑваш драма театрне иртнӗ ӗмӗрте халӑх йышлӑрах ҫӳренӗ. Билет илме те черет тӑнӑ вӗсем. Пурнӑҫ улшӑннӑ май ҫынсен кӑмӑлӗ те урӑхланнӑ. Хальхи вӑхӑтра ватти те, вӗтти те чун апатне урӑх ҫӗрте шырать. Театр вилмест вӑл. Вӑл ҫакӑн пек вӑхӑтӑн-вӑхӑтӑн ҫавӑн пек ҫутҫанталӑк та вӗт-ха. Ҫуркунне те пур, кӗркунне те пур, хӗлӗ те пур, ҫӑвӗ те пур. Кунта та ҫавӑн пек цикл текенни улшӑнса тӑрать пуль-ха ӗнтӗ вӑл. Анчах та этем чунӗ илемлӗх патне туртӑнатех ӗнтӗ, куракан чунӗ. Ҫавӑнпа та театр вӑл чӗрӗ искусство. Халь ҫак самантра, ҫак минутра пулса иртекен, ҫавӑнпа та театр пӗтмест вӑл. Артист ӗҫне ҫӑмӑл тееймӗн. Пуҫӗпех геройсен пурнӑҫне путса роле чун витӗр кӑлармалла. Пурнӑҫра тем пулсан та сцена ҫинче ҫакна кӑтартмалла мар. Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче паян тӗрлӗ ӑрури артистсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак ӗҫе чунтан парӑннӑскерсем. Ӗҫе парӑнса ӗҫлесе пархатарлӑ ӗҫ вӑл. Куракан куҫӗсем ҫунаҫҫӗ вӗсене пӑхса. Парӑнса ӗҫлеме сунас килет. Театрӑн авалхи хӑйсен умӗнхи историне манмасӑр паянхи кунна пӗлсе, туйса, урамра, пурнӑҫра, хулара, ялта пулса иртекен пурнӑҫа чунӗпе туйса сцена ҫине илсе тухса малашлӑха ӗненсе ӗҫлемелле. Чӑваш артисчӗсем пархатарлӑ та яваплӑ ӗҫ тӑваҫҫӗ. Куракана ҫулсерен ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ спектакльсемпе савӑнтараҫҫӗ. Хальхинче те куракан валли пысӑк парне хатӗрлеҫҫӗ. Февраль 15-мӗшӗнчен пуҫласа 23-мӗшӗччен кунта фестиваль иртӗ. Унта театр историйӗнчи чи лайӑх спектакльсене кӑтартӗҫ. Февраль 27-мӗшӗнче иртекен уяв каҫне каярахпа Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче туллин курма май пулӗ. Олеся Русакова, Зоя Яковлева, Республика.